Singa asiro ampaleg natan, ah. Ya, kadiskarte, ah. Anggapoy nala to. Okay guys, good morning, good morning. So, update tayo ngayon sa baha. August 7, 2023. So, wala na. Bumaba na. So, thank you Lord at bumaba na yung tubig. Ito, dito pa lang yung tubig. So, titignan na natin yung patibong natin. Okay, mga kadiskarte. Update tayo sa baha. So, ayan o. Wala nang baha. Tuyo na lahat. Ayan o. Dito na lang o. Ayan. Kita na yung mga palay. Hindi ka na pwedeng magbangka doon sa dulo. Kasi ano, kawawa na yung mga palay, ano. Nagsilabasan yung mga palay. Ayan guys, oh. Mga palay yan, oh. Ayan, mga palay yan. Naglabasan na rin. So, yan ang update ngayon sa baha. Medyo nawala na rin. Okay, so ngayon, mga kadiskarte, titignan na natin yung patibong. Andyan lang, oh. Kung may huli. So, okay. Sakay muna tayo sa bangka. Pwede pa naman yata. Para hindi tayo mabasa. Okay. Ah! Okay, okay, mga kadiskarte. Mansiraw ti la lamet ya paleg. Okay, mga kadiskarte, shout out sa inyong lahat, mga taga Pangasinan. Sumpalay Delap. Pimoy lari kapaguyan. So, manyira ti la lamet ya paleg. Komon walay nala to. Shout out kay Maxil D. Fernandez, Insoy Fernandez, Rolly de la Cruz, ya walad Canada. Shout out sa inyo. Sa lahat ng mga taga Pangasinan, tropang baybay, interbarangay players. Shout out ed sikayo. Putang la dia. Pinalo to amo. Anong tayo ipalgay no walay nala to? Singa asiro ampaleg natan, ah. Ya, kadiskarte, ah. Anggapoy nala to. Anggapo. Asiro. Sakey. Ay, sakey ay. Anggapoy nala to natan. Marurum ya, anggapoy nala to amo ya. Asiro tayo natan, mga kadiskarte. Asiro. Di siya ni. Anggapo. Sikayo. Mga kadiskarte, asiro tayo natan. Anggapoy nala may paleg tayo. So, okay la ba? Ta wala ni ra may nala na ken. Imbebeneg a agew, dadakel ni. Ken, katon Wala ni sira nangganan kapinal to. Nanayan ko ya, dakel so nala to. Okay? Ay, mga kadiskarte nia, mga pre-delap. Thank you, Lord, ta imatapew la, mga pre-delap, ani. Tapew la diman, nanengneng la ray kapagayan. So, aramay pagey akin, abili ira yan pagey. Salamat, abili ira, walay anian. Araya, abili ira yan pagey. German ed kien. German ed kien. Wala ra abili ya pagey met. Salamat, salamat. Diskarte, kapinalay paleg, asiro. Bawi ti la no agew, arum agew. May tabal so ikin ko na, para pampainawen ko ni mga duay agew. Agko ni ipaleg, siya ni ipaleg ko la no kian. So, okay. Imagew la. Abili ray kapageyan. So, okay labat yan kapinala to ta, ken, wala ni may naratin imbebeneg a agew. Dakel ni, dadakel man. Akaref, akaref. Kato wala ni sirin tayo. Okay? Okay, okay. Shout out ed sikayon amin.